Bonjour, moi c'est Arshad Bolek, le gérant de Royal Treat. Se trouve en face de l'église Notre-Dame de Lourdes. Bon, comme plusieurs d'entre vous déjà connaissent que c'est un burger shop spécialisé dans beaucoup bann burger comme poulet, bœuf, agneau. Et nou ena osi bann wrap. Mo ti dan le domenn de accounting, mo ti enn oditer, me mo ti pasione par bann burger. E mo koumans online, eseye koumsa, gete kouma sa ete, me mo trouve ki sa pe mars bien. Mo deside pou ouver mo burger shop mwa. Kom starter, ou gagn bann chips, nou ena bann chili cheese, nou ena bann nuggets poule, epi ou gagn burger bef. Burger bef, nou ena li an sinp e an doub, nou ena li an smash osi. Nou ena osi lamb burger. Epi ou gagn plizier bann mocktail osi ki nou ena, ki boukou personn i vinn la pou zis sa bann mocktail la. Ou gagn bann virgin mojito, fruit tea mojito, Blue Lagoon, ginger peach soda, e ice tea fe mezon, ou gagn letchi, watermelon, mango, passion, peach, e osi nou ena enn variete milkshake osi. Best seller se classic cheeseburger. Boukou bann dimoun sorti plizier landrwa, zot vini zis akoz sa cheeseburger, beef cheeseburger. Tou se fe mezon. Nou ena boukou bann konpagni ki pas komann atraver 122, ou zot pas direkteman, zot telefone a Royal Treat, zot pas zot komann, zot vinn rekipere. Wi, nou ena bann proze ki pe vini dan lavenir. Mo ti pou konsey zot swiv nou paz Facebook pou plis ransegnman. An se moman, nou pe ouver lindi a zedi, 10h30 a 18h30. Vandredi e samdi, se 10h30 a 22h. E dimans, nou pe ouver a 10h30 a 18h30. Mo pe remersie tou mo bann klian fidel ki avek Royal Treat depi le komansman e ki ankor pe vinn apresie nou manze. E osi, mo remersie mo spesial pou mo bank ki pe siport mwa dan mo proze avenir. Mersi boukou, bye bye.